Тахана вайн маьждигашкахь долуш долу гӀиллакхаш дийца хьо волавелча, дукха болчара кегийчу наха шайн ойланца беш сацам бу, и ойланца беш болу сацам нийса бац, бух ца хилча. Тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду: «أكثر ما يدخل الناس الجنة التقوى وحسن الخلق», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дукхах нах ялсамане буьгун долу хӀума Делах кхерар ду шуна, хаза гӀиллакх ду шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела гӀиллакх массо а мангахь Дала дукха дезаш ду, ша тӀедехкина долу фарзашкахь дукха дезаш ду, тӀаккха шайна юкъахь йолу бакъонаш ларорехь дукха дезаш ду, шайна букъа юкъахь беш лелош болчу лерамехь Дала дукха дезаш ду. Иштта маьждиг чу веача, ламаза чу вогӀуш волу стаг булахь Ӏаш, кегий нах хилча, воккха стаг чу веача, масалан, шар воккхавиг чу веача, я лоруш волу Ӏелам стаг чу веача, хьалагӀовттара иза мегаш дац, бух бац, Делан цӀа дуй, и лерам бан безаш дац бохуш волу агӀонаш ю. Цигахь хьахийнарг цхьа шеко яц, Делан цӀа ларо дезаш ду, Делан цӀа лардар дуьхьа бен, Далла Ӏибадат дар дуьхьа бен чу воьдуш вац, бусулба стаг ваха везаш вац. ТӀаккха цундела меттигахь вайн гӀаттар агӀо юьйцуш хилча, ду Элчано аьлла шен заман чохь, ша нах бахка а баьхкина, шен асхьабаш ша Ӏаш волуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нехан гӀуллакхе ша ара а ваьлла, юха чу веача, асхьабаш хьалагӀовттуш хилла. Элчан цӀа оцу маьждигца хоттаделла неӀ хилла. Маьждиг шен неӀарчуьра, шен неӀарх араваьлча маьждиг чу волуш хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь. Цундела Элча нахе вист а хилла хьан чу веача, Элчан асхьабаш хьалагӀовттуш хилла. Хьала ма гӀоьттинехь, иштта цкъа, шозза, кхузза уьш хьалагӀоьттуш царна гатто ю-кх аьлла, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша чу мел вогӀу шен хьала ма гӀитта аьлла. Ткъа Элчано хьала ма гӀатта аьллачул тӀаьхьа иза нахӀи ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано де аьлларг хьалацалаш, Элчано ма де аьлларг дукха кхеталаш аьлла. Ткъа Элчано ша чу веача хьала ма гӀатта аьлча, асхьабашна хиъна-кх и нахӀи дуй. Юха Элча ара а ваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, юха чу веанчу хенахь асхьабаш хьала ца гӀаьттина, Хьасан бохуш волу асхьаб хьалагӀаьттина. Хьасан хьалагӀаьттича, Элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьала ма гӀатта ма аьллера, хьала ма гӀаьттина хьо аьлла. Цо кхин дуьхьал жоп муха делла цунна? Назманца дуьхьал жоп делла цо: «قيامي للعزيز فرض علي، وترك الفرض ما هو مستقيم. عجبت لمن له عقل وفهم، يرى هذا الجمال ولا يقوم», аьлла назм яьлла цо. Ша шена фарз динера сийлахь верг чу веача, цуьнан лерам бар хьалагӀоттур ву аьлла, ша шена фарз динера аьлла цо. Шена тӀелаьцнера боху ду иза. ТӀаккха ахь тӀелаьцна долуш долу хӀума, ахь хьайна фарз дина хила долуш долу хӀума, хьайна чӀагӀдина хила долуш долу хӀума дитар иза нийса некъ ма баций шариӀатехь. Ша тамаш боккху, хьекъал долуш, кхетам болуш волчунах тамаш боккху ша, хӀара хазалла, хӀара сийлалла чу еача, хьала ца гӀоттуш Ӏийна волчунах аьлла цо. Цу меттигехь Элчано цуьнга хӀума ца аьлла. Оцу хууш дерг хӀун ду? Элчано ма гӀатта аьлла волушшехь, и хьалагӀаьттича, цигахь хила долу гӀиллакх, цо шена тӀелаьцна хила долу хӀума, Делан дуьхьа гӀиллакх лоцур ду-кх ша аьлла тӀелаьцна долуш долу хӀума, Делан дуьхьа хӀоттош долу гӀиллакх, Далла гергахь и сийлахь хилар хаийтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано ма де аьлла долушшехь, дича а Делан Элчано къобалдина-кх иза. Цундела цхьана шеко яц, тахана рузбане ламазе гулбелла а болуш, имам хутбате хьалаваьлла а волуш, лаьтташ волу заман чохь, чу волу заман чохь, нах хьалагӀуьттуш гаттонаш мегар дац, хьалагӀатта аьтту боцуш имам хьехам бечу хенахь, цуьнга ладогӀар важиб долу дела, и чу веача меттахвалий, корта ласбай, гӀиллакх хӀотта аьлла-кх дешна нах массара а. Чу вогӀу заман чохь. Нагахь санна ламаз хутбатана хьалаваьлла имам вацахь, чу вогӀуш, воккха Ӏелам стаг, баккхийчу нахах, лераме нахах чу вогӀуш вуй, цхьа а шеко яц, и хьалха нисвелларг хьалагӀоттур ву гӀиллакхана. Хьалха дӀакхаччалц хьалагӀаьттича деза ду-кх иза, Далла гергахь сийлахь ду-кх иза. Делан цӀа, Далла уггар дукха дезаш дерг гӀиллакх хилча, шена фарз дан баьхкина болчу наха хӀоттош долу гӀиллакх хилча, фарз кхочушдеш хилча, гӀиллакх кхочушдеш хилча, Далла мел дукха дезаш ду иза, цхьа шеко йоцуш.